কংগ্রেস সিপিএম না। তাদেরকে ভোট দিব না? না, দিতাম না। কেন? এত এত খারাপ লাগছে কেন? খারাপ বলতে Ma phainai Lok Sabha vote da kakha norokni vote dikhna bole. Bo jaga vote dinai. Oh, vote diya tei ma dai hin. Ma je sorkar hinma chini pahar no rinai na. Tabuk CPM tongo, Congress tongo, BJP, Tipra Motha, IPFT, sabono rinani musu. Sabono ripini. Chini pahar no no rinai ha. Tabuk BJP, Tipra Motha, IPFT ni hingkha khe Maharani Kriti Singh Debbarma. CPM, Congress ni hingkha khe Rajendra Reang. Sabono kwplai khaina musu. Chini raja ni dol no kwplai khimchu. Raja ni dol no da rinai? Mama Rajendra Reang, nwng nini title Reang da mama? Hingkhe nini title hai no borok bo khoroksa norokni bosongni Rajendra Reang, bono khai twmani chajakya kwlai kha? Samaya lang pho, tal basiya. CPM no hamjakya ni bagwi de? CPM no hamjakya. Nang se samung tangmo hamya khe ba? Rajendra Reang no le hamjakya le wngya, CPM no hamjakya ni bagwi, Party no hamjakya wngmi. Party no hamjakya ni bagwi CPM o vote riya hai se ble. Mama, omo para ni mung kisa sagra de. Bole Rigirpin colony o. Hambai mama do. Khajani takhuk tei bukhuk song chwng khwnai mankha oro Rigirpin para o oro chakra bini khuktwi khwlaiwi chwng khwnai mankha CPM rokno hamjakya ni bagwi sakni bosongni borok hwnphano vote riwi maya hwnwi sawi khwnarimani. Phaidi twrwk twrwk obo hai kheno oro koyekjon chakra jwk taibo tongkho, borokni khuktwibo chwng khwnai naharlaiyano borok. Asonno Lok Sabha election ar to bisi din nai. Na. CPM, Congress, BJP কাকে সরকার দেখতে চান? সরকার তো সবচেয়ে ভালো। আচ্ছা। বুঝলি? কোনো সরকার মানে এটা হচ্ছে আমরা নিজেরাই বুঝি। ওই খারাপ ভালো যে কয় মানুষ। যেমন আইএফটি খন, বিজেপি খন, সিপিএম খন, কংগ্রেস, সব সরকার ভালো। খারাপ আমরা কেউ কই। এখন বর্তমানে আসন্ন লোকসভা, যেহেতু কংগ্রেস, সিপিএম হইলো রাজেন্দ্র রিয়াং, বিজেপি, ত্রিপুরা মথা, আইপিএফটি, তারা জোট হইলো মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা। কাকে দেখতে চান? এখনে আপনি যারা সবাই না জোট হইব, এটারও একটা ছিল নীতি। কাকে? বিজেপি? জোট হইব যাতে সব পার্টি মিলে, পার্টি কোনো সমস্যা নেই। জোট তো সিপিএম কংগ্রেসও জোট। না। কংগ্রেস সিপিএম না। তাদেরকে ভোট দিব না? না, দিতাম না। কেন? এত এত খারাপ লাগছে কেন? খারাপ। Norokni bwkhani kokno chwng lukurokno phunuknani bagwi tini nokni kamio phaisik khoijakha. Phainai bwskang Lok Sabha chongmari bataimungo BJP, Tipra Motha, IPFT ni wngwi Maharani Kriti Singh Debbarma, CPM ni wngwi Rajendra Reang, sabono tukha hwnkhe hamkrai wngnai, kamio chubachu manai? Rajano tonai. BJP, Tipra Motha, CPM, Congress, bo sorkar naina muchuk? BJP rok to kai hamkha ta. BJP rok no. Mo para ni mung kisa sagra ni. Rigurpin. Rigurpin. Nini mung khai dara? Iya. Mukundra Tripura. Nini nukhungo bwswk rok voter tongna? Chini nukhungo? Chini nukhungo to sat jona voter. Abo bebak no BJP rinai hai se na. Nwng lai vote ro? Vote ro vote? Rogodoi. Phaini Lok Sabha biyo bo sorkar no vote nai nwng? Sono hamjak? Sono hamjak, ang raja no hamjak pa. Raja no hamjago. Sabha chongmari bataimungo bo sorkar no nini bwkhak tei nainani muchuk? Chwng ba aro bo sorkar no nainani muchuk, chwng to emne se Tipra Motha ni borok, Tipra Motha, tak abar BJP bai alliance wngkha, Tipra Motha bai BJP no chwng tonani muchuk. Mo kamini mung khai dada? Soronarthi Rigurpin Colony naitong saka. Nini sinimung? Ani bumung Dorindra Tripura. Bwskang Lok Sabha chongmari o sabo no sorkar naina muchuk? Sabo no sorkar naina nai. Tripura Motha rok bo BJP rok bo apha wngkha David ni bagwi. Hwnkhe o raja ni boboino no bujo jani. O para ni mung khai mama? Para ni mung khai Naitong Sora di. Oro. Chwng tini oro 48 Koromsora Assembly ni bisingo no khobjak, oro Koromsora, aroni tongkosong tongnai lukurokni bwkhani kokrokno saimanani bagwi twrwk twrwk khlai chwng borokni bwkhani kokrokno khnaina halainai. Phaidi omo hai kheno oroni bukhuk phainai bwskang Lok Sabha chongmari bataimung to tai bisi din kwrwi. Borokni bwkhao sabono hamjak abono twi chwng swnglaino. Bai puila no chini Kubui Kok TV ni bwkhak twi khlai nono lamsogwi phainai bwskang Lok Sabha chongmari bataimung, bo sorkar no hamjak norok sabono vote rina hinwi kha uansugwi tong? Chwng ba sorokngo no romani chongphilai raja no. Raja no? Tamoni wngwi aswk hamjakha raja no khai? Baba chini Tripura sangke ba ma hamjaknai se. CPM rokno khai belai da chajakya kwlai kha. CPM bo rokha belai, BJP bo rokha, joto no rokha, take Motha no pairo nan nai gar nai belai. Kai BJP no khai vote riya? Bro ta rokha belai bo rojak belai. Je rok ma rokha. Tipra Motha no se rinai. Bo symbol rinai bai. Bo marka o rinai. Tipra Motha ba chumoro ya khe obo hin samaya kor thangya. Bo marka o rinai hinwi uansulai tong norok. Tipra Mothani ba ang bo jaga thangya khe samaya. Obo no ronani hinwi. Kebo khoroksa phano saya kona omtwi o ridi hinwi kebo phwrwngnai kwrwi kota. Hwnkhe Tipra Motha no se vote rinai. BJP, CPM, Congress tai kebo no riya ta hai se.